Ase County ya Kisii anene korwa ase ebunge ya Kitutu Chache South ase eng'ana yogoichania mono ase eamate eyemo korwa ase eward ya Bogeka yanyare koba gegoswesokia naboigo koboria oboene bw'omwana obo oyio onyarete koba gagosiria obogima obotuko bogokiera chitariki 25 ase omobasokano bw'epaara ase epaara y'okorua omochie o Kisii koenda ase ensemo ya Oyugis. Koreng'ana nabaibori b'omwana oyio nyagosia Raphael Ogato nigo batebire omwana oyio anyarete koba gagokora amatemu amanene y'ekerasi kia gatano na gatato omwaka oyo. Naboigo amachibu agasoka ase abwate amagisi chimi isato na isano naboigo kwenyorera ribaga riokorangerigwa gochia ase esukuru y'esekondari ase abaibori abwo konyora baerobeirie boikeranu koenekia buna omwana obo Nanyare koba gagosoa ase esukuru eyio omwaka orachie koba gogochaka goetania agwo, ase boigo banyare koba bagoakana eschool fees y'etamu engima anene anene omwana oyio bachie konyora kaba gakonyora chisemi echio. Koreng'ana nabarabwo nigo yabeire ogokumia okonene naboigo ogoichana okonene magega y'omwana oyio gosiria obogima bwaye ase chinchera echio chiogoichania mono. Nigo bono baboririe eserekari gokora obotuki bwa bwango Naboigo konekia buna banyare koba bakwenyorera oboene bwabo. Omoriki oito Dipo Nasanya nanyara koba gagosangania amate eyio na gotwariganeria oroboti rokobwatia. Inche bono ekero ngocha konyora omwana one are omotaro ime, ngochi ko araire mase ogota ngochi komogororokia, tari gokwana abwatete abwate enyumu na oromeme rosogete isiko, chinguru chikang'erera ngasinywa gokura. Eke nekerero ki'eamate y'omogaka Joseph Ogato Omwenga na omong'ina oye Elmelda Kerubo. Ase ogosira kw'omwana obo goetera omobasokano bw'ebaara, obotuko bwe chitariki 24 omotienyi oyo iga 12 omwaka oyo iga bwe chilifu 2023. Bono inche tinkomanya emeika emebe mwana oyo tana gosoka korwa nyomba, ekero arangeretigwe oroche omoibori tokorara amo na omwana omomura, ng'a ekero bagotira nari banyorete baumeranete na egari eywo. Oyo barenge komanya goteba baroche egesunte tarochi gari eywo enchera ekorete ki? Etwomete omwana oyo ekabaruta bono tarochi oyo ase achiete gochia. Omosani o Kiiga Raphael, nere inche twarenge nere ekero twanyorete accident. Twenge korwa ekanisa botuko kesha, nari togotira gochia nka bono tosoe nyomba. Riria twaikire ang'e na mwabo, egari ekarwa korwa magega yaito, egatwaka twensi. Ase esabari y'amasomo a nyagosira Raphael Kihingu nigo akorete omokia bokong'u ase ogwetoma erio anyare goikerania endoto yaye. Ogosoma kwaye. Abalimu ngontebia barenge Rafaeli, na omong'aini are, ntomokia jumapili bagenda ekanisa yaani esukuru bana gosoma, akaba ogokora amatemo okongokia. Ogokora buya ekero achire igo, ong'orokia mama rora buna nakorire, namotebia Nyasaye tiga akorende. Agantebia mama ominto ndore nakorire iga gaki nsaberani, gaki nko nkore amatemo buya ng'ete, gaki ong'ire esukuru engiya. Maega y'ogokora buya ase amatemo amanene y'ekerasi kia gatano na gatato y'omwaka oyo iga bwe chilifu 2023, mosubati omwabo nigo anyara kwerwa ase okomosiira boikeranu. Akorete amatemo a class nane, akanyora amarks amaya, tokang'ea rende process ya okomorigeria esukuru, buna twanyorete esukuru ntwachiete mpaka esukuru nere. Togatebiwa rende chiprocess chia esukuru togaakana chibesa tokarwa ororo togacha, twamokoreire shopping yaye nke igo, ntwarengereti January buna egoika, naende nkokora twarenge eye yatigaire. Bono korwa rituko erio mbuya arenge, mpaka rituko ria Sunday marogoba, nari twake twakeirwe chisimi buna intwe aba tware twarenge aa, togatebiwa ng'aki ngonyorire accident. Bono korwa abwo nabo tobwate obotatakanu obwo gocha iga. Komenta naywe, omosani oye oime nigo atigarete koba nobororo obonene ase amakweri aya. Rituko ndiakaerire atarachaka gose ntaracha mwabo, nere twagatarire nere, twakorete amatemu nere amo korwa rioterwa, naende ntwetete buya. Niigwete bobe okoba ta tarenge mosani one bieka. Aenge buna momura ominto, na mama omwabo aenge buna mama, okoba ndire twagaserigwe esukuru nere, mama omwabo ocha onkonya chibesa twairana naki ngwa esukuru. Nonya nabo, ogosemeria kwabo buna efamiri ase omwana Kihingu nigo kobaete obororo ase chinkoro chiabo. Ase bono baboririe eserekari gwesoania erio oboene gotoka. Na intwe ntwabwate amatumaini na omwana oyo ominto buna nere twarigereretie rende nere orenge omoke, naganie eserekari etokonye etobwaterie amang'ana aya gaki intwe intwe ntokonyara. Eserekari nkonye, erinde omwana oyo egari eyio noebwatire ere nyanchwa, nabarabwo nabo bare abwo babwatire, gaki ngoteba esere ngoteba gaki eserekari monkonye gaki. Ginkoripoteria Ndizi TV korwa Marani Junction, omogumo eywo egotoka eward ya Bogeka, ebunge ya Kitutu Chache South, erieta riane Dipon Asanya.